Mata air Tilanga terletak di Kecamatan Makale Utara. Tempat ini adalah sebuah pemandian yang airnya sangat dingin. Dengan udara sejuk, air kolam Tilanga berwarna jernih kehijauan. Dan untuk masuk, pengunjung dikenakan tiket seharga Rp10.000. Ya, pengunjung boleh mandi tapi dilarang menggunakan sabun atau shampo. Tujuannya yaitu agar belut atau sidat yang berada di kolam terjaga kebersihan habitatnya. Sidat dalam bahasa Latin disebut Anguilla sp dan orang setempat menyebutnya masapi. Masapi tidak takut akan kehadiran manusia. Pengunjung bisa berinteraksi dengan memberinya makanan berupa telur rebus. Masapi bersarang di antara bebatuan kolam. Ya, meskipun jinak, masapi ini tidak setiap saat bisa muncul di permukaan.